Isih kabar saka wisata sedulur wayah prainan, akeh warga sing do milih wisata alam sing nyaman lan ora perlu ngetokno biaya sing akeh. Lah iki ana wisata kali bukit ning Desa Sumbersari, Kecamatan Kayen, yaiku Lorodan Semar. Buka mulai jam 7 esok nganti jam 5 sore. Wisatawan lokal uga njaba kutha do teka do njajal pesona kali sing ana bukite ning Lorodan Semar. Meni kesan alami ning wisatawan. Apa meneh ora perlu ngetokno duit akeh. Wisatawan dimanjakno karo hawa alam sing ijeh seger. Pengunjung mung bayar tiket mlebu Rp1.000 lan parkir kanggo sepeda motor Rp3.000. Dene roda papat Rp5.000. Dani lan Zainal, pengelola Lorodan Semar ngaku, akeh pengunjung kawit telung sasi wingi. Kanggo fasilitas ning Lorodan Semar arep ditingkatno meneh ben sangsaya layak. Objeknya ya ini ada 3 air terjun. Yang pertama Lorodan Semar, sama yang kedua namanya Lorodan Semar. Yang ketiga ini namanya Indrokilo. Ya lebih jelasnya Indrokilo soalnya kan ini dulunya bisa dibilang kata sesepuh itu pertapaan. Ini udah umur berapa ini mas? Kurang lebihnya 8 bulanan. 8 bulan. Tapi kalau mulai rame sudah 3 bulan ini, mulai semenjak rame 3 bulanan inilah kurang lebihnya. Nah ini yang mengelola dari siapa nih mas? Nah kalau masalah pengelola ini dikelola khususnya buat pemuda Putus Semar. Semua warga sini, warga Ngalingan dan warga Suroto. Untuk kesini dikenakan tarif berapa mas? Kalau di sini dikenakan tarif, kalau masuk biaya masuk Rp1.000 per orang. Kalau parkir 3.000 per kendaraan. Mobil 5.000. Mobil 5.000. Mungkin kalau di sini itu apa sih mas? Maksudnya yang buat wisatawan untuk datang ke sini itu apa mas? Mungkin dari segi airnya dan mungkin juga misalnya kayak batu-batunya yang lebar ya, buat airnya menjadi lebih bagus. Sokopati, Oksana Rajai, Simpang 5 TV.